Mapan yâ, Dek. Wah, pemandanganna. Iyâ, lebur, lebur. Pokok mon bi' engko' ta' kèra parcoma. Mapan kabbhi, mostè èghibâ ka kennengngan-kennengngan sè mapan. Engko' pokok bân ta' kèra pakecewa. Mon bi' engko'. Èman bân pas tadâ' bi' engko'. Oh. Sip. Maju, sayang. Eh, dia. Mana? Dia, bân. Maju. Jhâ' ngabâs, jhâ' ngabâs. Oh, ma' cè' nyamana neng dinna', Mas. Iyâ. Ta' nemmo tempat laèn apa, yâ? Tapè kan pemandanganna sejuk neng dinna'. Wah, Dek, mapan yâ, Dek, yâ. Nah. Eh, dia pakarangan-pakarangan èbelliyâ engko' bâgiyâ bâ'na. Siap, bâgiyâ engko', Mas. Iyâ, malè tadâ' rèng laèn sè ngennengngè dhiyâ. Oh, iyâ, nyaman pas, Mas, mon neng è dinna' kan ko' senneng mon neng kennengngan è arè sejuk, wah, dâ' ro, Mas. Iyâ. Dek, arowa è bengko è budiyân, sè engko' buren, belliyâ bâ'na. Iyâ, belliyâ rowa kabbhi. Belliyâ rèko. Pokok bâ'na neng dissa' la. Pokok mon orèng entar ka Sambher mandi, nyèwa. Ah, parkir, parkir, parkir. Oh, tenang, èpabhunga'aghi rèko. Ta' osa mang-mang, rèko. Mon suasana panas seperti ini, enaknya minum yang segar-segar. Mas, engko' rè cè' pelka'en ko', Mas. Pengen minuman apa, rèng soghi? Bân terro tawa, senneng neng ko' es teler. Wow, sip, arowa viral. Engko' es leci èberri' es bulek, Mas. Nyaman jârèya, Mas. Bân, iyâ. Pelka', Dek, pelka', Dek. Pelka' ko', ko' mellèya es kèya, Bu. Hah? Ahang, ahang. Laang, laang, nyaman. Anjay. Laang nyaman, beri es. Blok, blok, blok. Wah, siap. Ta' panas, Kelen. Wah, nyaman. Wah, ella la jhâ' engko' la. Arowa modâ, maèlang pelka'. Èpakalengngerra sè binè' iyâ. Pokok bâ'na neng-enneng la, mon bi' engko' èpabahagia. Ta' kèra mang-mang jâ. Laang nyaman apa yâ? Marè minum-minum, mon orèng soghi rowa biasana bâdâ makanan ringanna. Engko' terro makanan sè nyaman-nyaman, Mas. Terro rowa ro pizza. Wah, bân pizza. Wah, pizza. Engko' hamburger. Nyaman, ya, nyaman, mantep. Bâ'na senneng ka ghu'-ghângghu', ghu'-ghângghu'? Iyâ, sè nyaman-nyaman kèya, ro apa ca'na? Sè nyaman-nyaman, to, bân? Heeh. Eh, bâdâ surnang. Tao ka surnang, bân? Apa surnang, jâ? Jamudin. Aro nyaman, bân. Cangkaro' ra bhâi la. Iyâ, padâ, ta' apa-apa, cangkaro' bân engko' jamudin. Wah. Èpadungo la sè binè' jârèya. Ta' engko' la. Aro amodâ. Hamburger, Mas, eh. Arèya lagi surnang. Iyâ, arèya ta' mabhusen, jâ. Ta' engko' la. Iyâ. Pokok kenyang mon bi' ko', ta' kèra palapar, jâ. Biasanya kalau orang derajatnya tinggi makan-makan di restoran, arowa, bân senneng apa, Dik? Mesen makan apa? Mon marè makan, biasana kan makan cuci mulut kan, Mas. Mon can rèng kota cuci mulut. Oh. Buah dong. Buah. Apel, buah apel. Semangka. Ah, engko' melon, melon. Oh, nyaman, buah naga campur. Wuh, sip, rowa. Sayangku, sayangku, kamu minta buah apa, sayangku? Nyamplong. Hah? Nyamplong. Sip, sip, sip. Engko' kodhu'. Wah, mon kodhu' nyaman sambi ajhâmo. Wah, kabâdâ'ân sehat, pas langsung seger kabâ'. Sè la engko' èngalangoghi kodhu'. Jhâ' kabâtèr. Abângnga kowat ghi' mellè. Nyaman ngakan, rowa. Nyaman ngakan, rowa. Biasa. Ta' padâ kehidupanna, ta' padâ. Tenang, padâ. Anu, Dik, engko' rowa sajâna apolong bhâreng bâ'na terro ngangghuy bâ'na. Jârèya ghellâng kènè' jârèya. Jârèya obâi lagghun. Oh, ya bâ'na sè rajâ, Mas. Arèya bârâmpa gram, rèya? Arèya para' 10 gram. Mellèyaghi sè 20 gram. 20 gram. Padâ pa' kacèngkol la jârèya. Menyala, menyala, pas, Mas. Bâ'na kemma ma' ta' ghellâng, Dik? Lagghun mellèyaghi, bân. Mènta apa, bân? Ghellâng apa? Anu, lahar truk. Lahar? Iyâ, lahar truk. Wah, sip, wah. Arowa aku adin ka bengkel, Lino. Aku noro' ka bengkel, iyâ. Bâ'na ma' ta' andi' perasaan. Bâh, arowa nyaman, kowat mon sè rowa ka lahar rowa ma' bâ'na, Dek. Jârèya palèng ambung. Sabulân ambung arowa. Ini emas palèng, iyâ. Yâ. Sempoang. Palsu. Enggak jantung, ya. Ta' padâ, Cut, level lalo ta' padâ. Padâ, Ko' ta' tangghâr, ya. Wah, mon iri, Sapa yang bisa nyaingna bâ'na bi' engko'? Iyâ, rowa, kita orèng kaya. Minta-minta roma sè padâ napa? Bo, engko' terro sè tingkat bellu', Mas. Oh, tingkat bellu'. Sè lantai bellu'. Lagghuna nyoro tokang ko' ma' ghâbây. Bo, iyâ, Mas, ghâbâyyaghi engko' pas mewah. Kaca, kaca, kaca. Oh. Aduh. Sè ajhâlân dhibi', wah, Mas. Tingkat, Mas. Apa, Jan, bisa? Minta apa, Jan? Minta roma tingkat, engko' terro roma sè mapan kèya. Ah, mon sè dissa' tingkat, bâ'na bi' engko' èghâbâyyaghi roma kercet. Nyaman maso' tiarap ka dâlem ka bâbâ. Tadâ' sè padâ pas iyâ. Tadâ' sè padâ. Pokok alabung ka dâlem nga' rèya, Mas. Yâ, sipon. Kènè-kènè. Pas èghâbâyyaghi roma kercet. Dâ' remma. Tapè kan nyaman è dâlem anga'. Yâ, la cè' kabâter. Napang mon nyononga. Napang, ta' apa-apa. Ta' ghâdhuk mon ta' napang, yâ. Enga' romana marmut. Anu, Lè', sapèda rowa. Anu, la towa rowa. Oh, boy, mènta sapèda apa, bân? Engko' terro Beat kok, Mas. Hah? Terro sepèda Beat. Mayu jhâlân, Mas. Ongghuwân. Mayu ka dealer. Maju, Mas. Mayu, mayu. Putar dealer. Iyâ, engko' terro. Mayu, mayu, mayu. Padâ mèlè, padâ mèlè. Mayu, mayu. Mayu, yâ. Nyaman rè, mon ka dealer numpak taksi, Mas. Rata-rata lèbât rè. Saler. Eh, iyâ, rèng apacaran padâ rèya ca-raca. Dimma bâdâ rèng apacaran ka'-berka'? Ayo. Wah, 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 wah. Bâgiyân apa lèbât rèya, ca' ma' mengameng? Hah? Hah? Gimeng, pèkkèran gimeng. Ngoca' mengameng, ghi, buru. Ah, ngoca' apa, Bân? Gimeng, pèkkèran gimeng. Ameng, ameng iku ayan. Iyâ, iyâ, buru, ha? Eh, eh, eh. Arapa? Arapa? Apa? Napa? Wah, mayu, mayu. Hah? Wah, arapa? Hah? Yâ, ta' ponapa, coba mayu, mayu, mayu. Sabinè'en sè ta' ngoca' mengameng, ghi, buru. Tanya, tanya aja ya. Engko' abâlâ, ara gimeng. Nyaman, mantap, Mas. Pasekken, neggu', pasekken. Neggu'. Cek, malah. Balapan dah. Tenang. Balapan. Awas. Iyâ, mayu, mayu. Sèttong. Duwâ'. Ayo. Bân ma' ngangghuy nga' jârèya. Hah? Mayu, mayu dah. Gawat, Mas, yâ. Pasekken, Dek, pasekken, Dek. Anjay. Ayo, pelan-pelan, ayo, ayo.